Suahlannak bung 1. Israel mi Izipt ram ah hremnak. Jakob le anmah i innsang ciar thawn Izipt ram i a fehmi a fapa pawl i hmin cu Reuben, Simeon, Levi, Judah, Issakhar, Zebulun, Benjamin, Dan, Naftali, Gad le Asher tla an si. Jakob i sungsuak tefa pawl cu an zate in 70 an si. Josef cu Izipt ram ah a rak um zo. Caan a hung rei deuh hnuah Josef le a unau pawl cu an thi i an khukṭhi pawl khal an thi thluh. Sikhalsehla Israel mi pawl in fate tampi an nei i Izipt ram khat ko in an zai i a cak khal an cak. Cuih caan ah Josef i thuhla a thei dah lotu mithar pakhat Izipt ram ah siangpahrang a cang. Anih cun a milai pawl hnenah, "Zohhnik uh, hi Israel mi pawl hi an tam zet i tlunah an cak zet fawn i kan hrangah phan ding a um a si. Curuangah i ngai uh, Israel mi pawl hi an tam sinsin lonak dingah fimkhur zet in an thu hi kan ruat a ṭul a si. Ral kan neih pang asile kan ral pawl hnenah an ṭang pei i kan ram sungin an suak pang ding," tiah a ti. Curuangah an thinpit ko in hnaṭuan khung ṭuantertu dingah an tlunah salkhawngtu pawl an ret. Cuticun Israel mi pawl in rawl khawlnak dingah Pitom le Rameses khuapi pawl cu Faro hrangah an sak. Asinain Izipt mi pawl i an hrem deuhdeuh tikah Israel mi pawl cu an pungzai deuhdeuh. Izipt mi in Israel mi pawl cu an hua zet i an ṭih zet fawn. Curuangah sal zuanzai ah an tuah hai. Tlakrawh ser le tlakrawh tuah hnaṭuan khung ṭuannak ah an nun cu a har sinsin. Hnaṭuan har tinkim cu zaangfahnak nei loin hramhram in an ṭuanter hai. Cun Hebru nunau a bawmtu, naudongtu sayamah pawl hnenah Izipt siangpahrang in thu a sim. Pakhat cu Shifrah a si i a dang pakhat cu Puah a si. An hnenah, "Hebru nunau in fa an hrin i nan tuamhlawm tikah naute cu mipa asile nan that pei. Nunau a si ahcun nan that lo pei," tiah a ti. Sikhalsehla naudongtu sayamah pawl cun Pathian an ṭihzah ruangah siangpahrang i thu cu an thlun lo. Mipa naute khal that loin an zuah ṭheh. Cutikah siangpahrang in naudongtu sayamah pawl cu a ko i, "Zianghrangah hitiin nan tuah i mipa naute tla nan zuah ṭheh?" tiah a sut. Cule annih in, "Hebru nunau pawl cu Izipt nunau vek an si lo. An cak vak i an fahrin a or zet. Naudongtu sayamah kan va thlen hlanah naute cu a rak suak zo ṭheu," tiah an ti. Pathian i ṭhatnak cu naudongtu sayamah pawl i tlunah a thleng. Israel mi pawl cu an ṭhangso i an cak sinsin. Naudongtu sayamah pawl in Pathian an ṭihzah ruangah annih khal in fate an nei ve. Cutikah Faro in a ram sungmi hnenah, "Hebru nunau i hrinmi fapa hmuahhmuah cu Nail tiva sungah nan hlon pei i, asinain fanu cu hlon loin nan zuah pei," tiah thu a pek.